Is cosúil ghfuil muid beo sin an tappaí. Tí réad bhíon an seo le cúpla focail an Sléacht is Ionsaí le Gunnaí America agus sin an ceann in ardscoil bParkland i bhFlorida i mór cheantar Miami. Is cosúil gur réab fearr dar bannam Nicholas Cruz ní mbliana déag go dtús isteach in ardscoil bParkland le rifle ar a chuig déag agus war sé ní raibh níos mó 70 sílim. Fearr suaite go maith san intí na baí is cosúil. Fuair well, bhí sé 8 agus fuair a athairbás blianta hin agus a bháthair de bhór pneumónia 3 bhí ó hin. Ní raibh sé ina chónaí sa mhaile níos mó ach le cáirde a thug ceadó Gunnaí a choinneáil. Cheanna an duine seo rifle go dlíthúil riant míonna ó hin freisin. Bhí suime aige san airm ach ba scoutéir ba chosúil nach raibh mór an siúlaidir na chlósa aige agus nach raibh nóir chuir sim I mór an ach airm agus Gunnaí. Choise an méid sin tíbleoid sa scoil gur cathú amach agus ba é sin an tríú scoil as cathú amach ón méid atá fólam a dheagainn ó na chóscoiléirí ar scoil ba rinne gofsaí luaineach gógach neamhtheasmhach agus ar chóideach leis. Cha sé bhfad an iommarcha áma ar na meáin sóisialta is cosúil ag plé Gunnaí agus a chur pictiúí de féin sús agus Gunnaí á meartú aige. Chur sé ar a leid pictiúr amháin de féin sús púcín ar a ag beartú Gunnaí. Agus dúirt sé úr nó ró ba bhfáilim daoine a mharú le ma ar chuig tíag. Ba bhfáilim pólíní a mharú ar sé. Nis tá an neachtar seo agus an Sléacht a rinneú sa scoil tríos ceist na Gunnaí ardú arís ach tá na poblachtánaí ré dá le héad
agus is cosúil nachhfuil siad sásta géile I néchar do cheart Gunnaí rud a thuispánan cho láidiras agus atá an NRA. Idir an dálíonn do daoine ceistú cín fá gomach fáil chóhéasca sin ghunna mar an éar a chuig díag. Seán Gunna céanna úsáidú I globíthe Pulse in Orlando. Úsáidú san Ionsaí I Las Vegas. Agus úsáidú in áit san dhéile. Agus si difriocht idir Gunnaí rifle cogaíochta mar an éar a chuig díag agus Gunnaí eile ná an dumáiste a dhéanann siad. Má bhuaileann pilléir thú as éar a chuig díag. Ní bhaidh go ná bheithe agat as sin amach. Is cosúil dá leom go bhfuil an domhan agus b'fhéidir fir Mheiriceá ag sleamhnú I dtreo chugad is dócha. Tá míon bháis soléir I ngníomhartha fear Mheiriceá faoi láthair. Tá sceitiméní Mheiriceá. Aram mharithe a úsáid. B'fhéidir go sé seo le tuiscint. Is féiríad baineann cogaíocht agus marú leis an is féisean ach ar nó sa lá tá neamháin ní éireann an dearca sin don síl tá againn. Tharla an Ionsaí seo ag deireadh an léas scoile agus b'fhéidir gur béard bachúis leis an Ionsaí le go rathúil agus sa bhí an Ionsaí ná go raibh cleachta dóiteáin ag an scoil maidin agus dinta na fírinne bhí cleachta Ionsaíthe acu dé luain na seachtaine sin. Bhí siad ré dhá le héad agus dá réir sin b'fhéidir cead éon term atá bhain réchúiseach ina lé. Agus dag sin Gunnaí de bheith ré gceart. An athróidh sé seo éon rud ní athróidh. Chuirfí mé geall Liv Hannafin. Deire
le Adam Lanza bhí fiche páistí óga, páistí bídeacha a bharú le rifle mar seo. Agus níor hála táda. nó má hála táda tugu breis cead do dhuine Gunnaí cheannach agus a úsáid. Faoi seo tá 35 míle ag fáil bháis le Gunnaí gach bliain sna Stáit Aontaithe. Tá nifir sinna dul méid gach bliain agus níl is léir nach bhfuil fonn ag pobal Mheiriceá deile leis. Ní léir go hiomlán céim fá a go bhhain b'fhéidir nach bhfuil politeoirí Mheiriceá ag déanamh na honadaíochta chuí ar a bobal mar is ceart. Tá na politeoirí ag fannacht ina dost a go bhhain mar is an dúil ag brú an dá bheolar i chéile agus ag muomh go bhfuil na hispirtaí ina baidirechaí agus ina smuointe. Ní fiscéir a thiocas as an dearcar seo i Mheiriceá i le Gunnaí ach níos mó báis. Agus le bheith fírineach ní acha mé tír níos neamh inniúlaí ina le a riamh. Ní léir gur féidir leis na Stáit Aontaithe athhrú. Creideann siad sa deachú sílim agus go gafar deachú an deol a íc agus sin is chúis le bás na 35 míle sin. Sinna méid tá mé gur a ráinneamh Tásúil agam gur bhain sibh tásúil agam nár bhain sibh soltas sin ach tásúil agam gur bhain sibh úsáid éigean as. Agus go mbeidh muid a chaint le chéile arís sa bhfad ach idir an dálín go rath dé oribh go léir. Slán tamil.